Traballadór timoroan ho naran Joel Asa, idade 31, moti iha tasi Emerald Beach, Coffs Harbour, New South Wales, Austrália, iha segunda-feira kalan, tuir informasaun ne'ebé Timor Post asesu iha média sosiál, iha akun Facebook ho naran Ana M Godinho katak, traballadór timoroan ida ne'ebé servisu iha Austrália moti tan iha tasi. Vítima ho naran kompletu Joel Asa, mai husi suku Afaloikai, postu administrativu Uatulari, munisípiu Viqueque. Tuir kronolojia iha akun Facebook ne'e katak, Joel ho nia kolega na'in-rua bá tasi ibun iha tuku 6 lokraik, oras Austrália, ho intensaun atu kail ikan. Maibé teki-teki, laloran tasi baku Joel hodi monu ba tasi laran, no lakon to'o agora seidauk hetan. No tuir vídeo ne'ebé publika husi akun Facebook Ana M Godinho, hatudu ekipa konjunta Austrália daudaun ne'e buka tuir hela ho elikópteru no ró timoroan ne'ebé mout iha tasi ne'e. Portantu, situasaun traballadór Timor ne'ebé servisu iha diáspora, liuliu iha Koreia do Sul no Austrália, mout iha tasi la'ós primeira vez, maibé akontese beibeik ona. Antes ne'e, reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál no sosiedade sira ezije no fó hanoin beibeik ona ba governu, liuhusi SEFOPE, atu haree didi'ak kontratu sira molok timoroan sira servisu iha nasaun rua ne'e. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.